che m'a père Yakesh, che s'y va dit en 1948, che s'y viernes de nationalité occitane. Că s-a cheie cu tăi, e votas. Ah, bam? Allez, so che io go. E che i bush? I bush agora? Ah, Avessi che dica a noi si passa che si a che de haborduros e a che lo ma qua che è nella montagna? ah oui, Ma qua che è de flautas? A che? Buxus. Ah, Buxus. Samper Virens. Buxus tocca la puce? A che deve sta? No, a che ne ho posare da la flautas? Che de ta la borduros. Che ne ha 35. Così minute? 35, Che sei smagato, retrattato. No, ah, bon. Con tu lo sei retrattato. Che entri in? Allez, sai, ven, allez. Den Arbe chignate, de heit. E sai. Bon, che din già univo e aveva. Che la scopatiera, no? C'est pas que Ah, il débute. già che con più da perdere che lo l'état-major che lo per Même lei. Bon, la vez aquest, la vez che sono salvatges e un baddasso aqui, lui contro l'altro. che ora che même che un couple de rasos come dice même capita per l'UNF Che l'ONF che couvre tot, che privilegi l'UHAC, che privilegi la vete, tutto che no, ma bon voilà commercializzati che possiamo vista che cosa, come a questo che si mindans. Quando planta non vede spazio o cap. No, mais che ne pas interdit de plantar quand même. No, mais ancora che è lo simbolo della nostra lingua, vedi? Io Che grande resistenza. che con plantà Che ho plantato. che con plantata che con la musica che cau da la husto de Bush ha insieme de musica e tu lo parti press giustamente ancora un mondo che può rispettare che Oui. Oh, ne pas chapelezze. No. E ni pienti tampoco, tu non spas vedere tampoco. E lei che vedi che avete inviato una grande industria di chapelets, di boutons, di pienti a partire dal secolo XIV, nel tempo era lo vignex. Don Bush che ha tutto va bene nello spazio. E bisogna, ma che l'andavano bene lo vigne Paris. Oh, che commerci. Voilà, dei marcianti di Toulouse che apprendono, che andavano bene in limousine e che hanno trovato tracce in Flandre, in Paesi Bassi. Chi aveva messo il house per tutto? Maison, puisque che deve avere Balou e il reclame terribile che Bush dos Pirineus. Io che sei, per esempio, che montavo, questa denaglia che ha un strumento, il clari, il clari che era stato qui, o Clary, che era nomato Bellardi, che era ancora, e che non è ritrovato, c'est Pasquale, du questa tenaia che e flauta stavi. Fabbricati flautos oh là là, che fabbricava un flauto, ne mancava pas. Che lanciava a perete aux étudiants, che era dei saverus, che volevano fare ricerca a chi de sus, che ha pistas. La facoltà che potrebbe ancora l'università nostra, e in place sta al servizio di Paris, che può stare al servizio del paese. Che sicuro che ha. Bon. E tu sinon che la butra sos che legud, mais che ha trovato documenti su los che razziano anche los flavutos. Oh, justement, qu'il y avait eu célèbre Simone Debussy, in Baleo d'Ossau, aqui, que havia flautas, que havia montras, d'Oies, que havia choules cravés, e che venia ancora au magasin de l'Horizontale a Zaios Bonas. Et au Bazar Terre, t'avais à Pau. Voilà. Et puis, ce qu'il y a eu, dîner avant, à Ramonette de Mazeroles, e faisait les flûtes chantées, che erano buone, che sparisce che erano flautas. Voilà. E io che ne ho trovato qualcosa, che era tutto misurato, e che sono partito da che rotta, da le flautas meus.
Donc n'est pas uniquement une fabrication et montagne qui avait à Mazelon. Ah non, le bouche che... E la flavute che Ah oui. Lo trasportavano per tutta la Gascogna, tra lo spes di cornemuse, di burres, di tutto che roba. Oui, no, per tutto. E Choulet Traves. Choulet Traves. Aqui, a coca io plancia ta Choulet Traves. Che la buona la giù. Voilà. Ah oui. Et si vos che boha segui all'atelier. Et voilà. T'avais ce qui naît de las causes. Il y a de bourse que c'est Voilà. Et n'est pas une fabrication industrielle, mais que si semblerait. Oh, che si sembrerebbe. Rispettare la tradizione. Io. Sai all'atelier, sai. Le scaldo spirito, c'est así. Voilà, encore que l'on paradis. On paradis aussi. Che scivola? Oh, Mao, che Ah, oh. è pas terrible, che non è pas reglato in guerra. D'accord. Che gli adulti qui che vedono. Ecco che scivola. Che chi va a vedere? Perché era Gavec. Ecco che il modello dei Maserolas. Che io le vedo ici. Oh, Caimia, quoi. Voilà. Bon, et bien. Qui est de la plano, del Maselolo. Ja. Ah, dico familiarizzato. Ah, che n'ha, Che n'ha materiale, sì. Ah, so, donc, io sbaucio. Sbauša, ako che lubi model, che era nato con che cop, che mi torni ako che lu cavio, lu cavio, ma che manca le svendaglie, che io, che manca lo slats, che io etapa della costruzione della flavita, che si blotto, ma che era nato con le sveglie. E quando ha avuto un renflement, anche il renflement, anche che recenne, qui a 100 ans, mais avant, c'était tout ça. Voilà, je voulais me che era più simple. Basta miruliata la devi. Bon, c'est là. Aqui o conruli de capa alla baddaspa, che passano tutti stem herre di ideas pu cap. Perché è qua. Pensi che dans mon pays che è qua. Dans mon pays che l'obiarmi è sicuro è l'Occitania. Aquest país, le país dos trobadors. Aquest país a qui han de empêchat de parlar la sua lingua. Aquest país colonitzat. Oh, poi encara che è colonizzat. E che arrivi aquí dans un endroit d'un secret de la baddaspa. Ne dis pas trop, unei. Quando arrivi, che ne t'as un petit moment à m'équiper, t'as prendre la sega, che scuti dans la nature, che sei che a qualche tabe che passa con il cap, che buona sega bush. E lo bush che la rispetti, che è un arbre che ha tant e tant de temps a poussar, che magari lo petit sende, a chiu, e boh, che in cao tutto il buon migliore t'arriva sul loc. Quando sui, che spii, che mi tira la sega,
E quan he trobat lo tros que vull que mi hiqui. E che prolunche de segar. Che prolunque. N'est pas aimé déjà dans les troncadères. Non, les troncadères qui utilisent, qui pètent, n'est pas aimé, qui cauha à la main. Que si cauha visa, comme le bouche, qui pète comme beira. Après, qu'un tiri tros, bon, de quasi 1 mètre à plus près, que ce qui encau, que taha pleutas. Le plus difficile est que souvent nous s'abachade caposenne. Et, surtout après, nous arrêtons de porter d'un caloto. Tornat a casa e che mi gari. Alla sera arrivant, estrussar lo tros. Quan è fresco, lo bush che scupa a plaser, a plat. Cupa ad aquel moment, pramo que secarà mai vista. Pramo lo bush, cuca seca, lo bush cuca ha seca, 10 anys o menys que cau que sec. Que cupi o miei, taha carrelets, qui seran hicats a secar pendent ce que disi a plus près de detzena d'anal. Os carrelets que han a plus près 4 sus 4 centimètres e que sai dos copadres indrets a tau ne pausa bastant de problème quan tornei. Aquí cosei interposats, que n'hi també una altra reserva. Aquí ne menhe pas beda, aquesta estroncadera. Aquí ne migahi pas a la mà, t'ocupar abet, t'ocupar cerisè, t'ocupar noguer, a quoi que cerisè. Aquells que són vieills musicians, e el meu treball que ha començat mai abans, que ha començat aquí sus aquest ordinador, no és pas trop ordinador, però que ha començat aquí, que he mesurat un seixantenat de tamoris, un seixantenat de flautes, dos vieills e de les vieilles, ta poder començar el meu treball. Aquí, que pose un model dessus, un patron que vam dir, e que em va tirar d'aquesta planxa dos tamoris. Treball aquí a la sega arribant, qui ha dues petites mans qui m'ajuden, e après, rabotatge. Rabotatge arriba a 4 d'espessors, plus pres. E en seguint,
quasi au taleu, mais sous-sérisé de 10 ans. Et il y a le patron, le guide qui est ici et qui attaque à utis qui s'appelle en français la défonceuse. Aqui o que é plus près 2-3 horas. Avec que 70 plus près d'espessura e aqui o que encau baixar a 66, 65, que depèn de les essències de brusc, de justa. Però cos que hi ha que baixi, ne deixi per la mateixa espessura, si és cerisè, noguer o a zero. Aqui que mesuri la pergunto. E aqui o que sui? Que va? Quem cau a dara a l'exterior, lo dehors. Aqui o que sui? E que é um momento delicat. Pro, para que cau demora a 6-7 milímetros do derrens e que viste hei tu cop de desestruguer. Viste hei. Dos dois costats e de cap aos cors do tambori que si cau avisa. Los plans dos tamboris e de las flautas que n'hei dessinat tant e tant e tant. Aquò la mia reserva de buix. Quan è sec, che mi gai. Los carrelets, che n'hai tirat lo centre, enfin, trobat lo centre, e così che sutur, enta torneiar. Et que un moment de grand plaisir de hica au run, un grand moment de plaisir. Parce que her agradiu d'attaquer le bouche, de tourner le bouche, parce que dû, qu'il y a une densité de le bouche, mais surtout que se tourne comme si era bure. Ne désirons pas à la débute, pour moi, qui est une de brut. Mais, qui me plaisait dans la rouge, à qui de Hika à Korun. T'as que si plat lisse, qui t'as pour de travailler, pas moi qui travaille aquí au-dessus, mais bon, n'est pas la flauta finita, aqui ho acabat, que cau tot ficar au run. E que lung é flauta. Mensonges que ni xiscle. Diu que va miei, n'è bastant de brut. Com lo ron che è quasi perfetto aqui. Io, las flautas, che tellement treballat aqui au dessus, da trobar los bies models que joguen aquella musica de nostra, aquella musica. Aqui que comenci avançurat, ta poder d'api mecha especial a tau longa, o radar de l'un part à l'autre. Moment
difficile. Pour moi, on n'est pas sorti sous ce constat. Quand on arrive au cap, pour mieux procéder au cap. Aqui o que va. Voilà, che sui casi è arrivato. Quando comincia a scivolare, che vuol dire su lui d'arriva al cap. Che horadada, la flauta, che la vuol tirare du mandri. Allora, che la vuol tornare a regare, aquí, en la centran, sus l'urat qui viene de Hurada. Che mi causesce drin la part beroia ta ubec, aquí qui a che dringeula, e che vuol centrar la partida do deor sus l'urat de dens. Que sono los gabarits, che nei taccato a flabuta, che mi servesci da sapere un solo l'usanez, lo surat, lo bec, avec la posizione d'aquests endrets. E che mi gahi, aquí che il cap de la flauta du baix, aquí qui a un travail précis, qui utilise le compas et d'un au-dessus qui le mètre à mesurer le diamètre justement. Aquí que se entre déjà les deux annettes de la part du vache, los qui mantiennent la flabute entre les dits. E che mi torni a la più bedana. Oh, pas tout à fait tu bedana, che sono utis a pes qui me suis hate jo ta poder bon tous les luthiers que han atao que sen los utis drin los au fur et à mesure dos besoins. E che o che lo me paradis che tendret. Lo me paradis che t'atelier. En aquest atelier que suis entré de flautes, t'as mouru, t'as ajudé à la mia musique, espudide per d'autres, espudide per moi comme la culture nostra, espudide du pays. Aquí o que une espèce de revanche. Mei e hei de flautes, mei e hei de tambouris, mei la nostra culture, la nostra musique, e van estar hortes e tornar vive. Aquí o que se entri deja las truverses do tamborí, aquelas truverses que van suportar la taula. Aquelas truverses que són en cuda de ronda. E aquí o que se entri d'afinar les cudes de rondes. En cuda de ronda perché? Per mo, a tau, lo tamborí ne voglien pas. Les eclisses ne van pas anar l'un de cat a l'altre o sortir. Din de bona cola americana. Aquests putos d'americans que gent aveva una cola, que vuol dir que aquella traversa e que va secar. Tranquil·la. Que cau l'ajustament que sia plahet, n'est pas assis entre le travail de pellier.
sarradas, de 6 horas, que serão secas. Aqui o que se entri, dedica la onda, que n'aven suben 2 aunes, ce qui permet le huns de soir et medis temps que la planche d'harmonie qui est per dessus. Aquí los surats de las cavillas, avisas. Bon, aquí on est, si mancat l'urat qui fotut, donc avisas. U a les uer, tahika, taha entra las cavillas. Que serveix tos violoncelles, que l'on me dit truc. Et à la réalisation de las cavillas. De bouches, las cavillas, sur los petits tros qui ne moren. Que voha los planès de la cavilla, et que la gusi, vraiment que quand entra dans les surats qui viennent de là. Que suis entré de los planès. Tu poder serrar et manœuvrer la cavilla. Depuis un clau spécial. Un clau herbier qui est trouvé hier sur tous les instruments qui avaient une clause de tau. Hourada, l'ourat de la corde, que hourad à 13 mm, pas moi les cordes qui sont les plus grosses 12 e. Tornas a la sega riban. Sega de long avec cèdre. Aquí. Taha la taula d'harmonia. La taula d'harmonia, qui sont 2 tros a tau, coulats a massa, et aquest tros, un cop desgauchits, rabotats, que deven anar 3 mm et miei, 3 mm ou d'inca 5 mm. Pas mei. Et que us vau Sarah d'ap Sarah Junts, et tout tema que recol americana, era bona. Que va caler que em paguen publicitat, que van deixar secar con cau, que deixi secar 24 hores. Aquí la planxa rabotada desgauchida. Qui va posar dessus l'home tambori et que va le contour. Et m'avisant à plat coïncida les axes d'aquelles 2 planches coulades et là du tambori. Que si veroi, pas moi que ce qui dirait le monde si la planche est détruite. Aquí qu'ajusti un trait à 16 mm de contour. Pour moi, ne peut pas se permettre de estar au ras, ta coula,
qui y avait qui a tout temps de cette adise. Donc, comme demeure aquí à 16 mm sur la planche harmonie et que la colli après. Aquest fil de puta de leng ne reste pas de mia noveda e d'essayer de jugar d'aquella flauta. Aquele que não tomba squat aquele. Aquele que tringa o squal d'unaca. Mais després le temps qu'ils disent que va caler que répète, ne s'y pas jamais. Cuba ho avait ogan que vam hicar une répétition en place. Et com jo que defen la lenga e la cultura du país, et com jo que n'hi ha regulat dos cagues promeses qui se prometen la lua des empujanades i anades i en realitat n'hem pas arret a nosaltres, arret a la nostra cultura, que hem protadets, tadets que s'empleuen les potxes, certains. Que començam de veure la flauta arribar, lo perxiu de dehors, que començam. Aquí que hi ha dos models de flauta. La flauta de Remonet de Mazeroles, qui a les més bones flautes, et puis que hi havia un model de Simonet de Musy. Aquest que hi ha de rensenyament suset. Que cau està fis, que est delicat, ne cau pas forçar sus l'utis. T'avais un estat de surface beroi, et vedet déjà le bouche que l'useix, dins de punçatge et que va estar beroi. Le bec. Tapa que reguja, que s'appelle meleu plana, que merqui l'endret dos sorats, equidistants, que vol dir que aquella flauta que yoga en modal, n'est pas une flauta temperada, tant pis, que continuarei tous temps d'aquelles vieilles flautes, adaren le monde que s'y tourne drin a la modalitat, que vol dir que n'hi pas sonc miei tons e tons, que hi havia tres quarts de tons e causes de tau qui hen la nostra musica. Bon, quelques marques de definició personals. Punçar, paper tel de beire, et també sur la fi mensonges. Lo mei delicat, lo mei difficile. Sovint monde que em disen, mais que hi que serra de temps de tornar a una flauta. Non, ne hi que pas temps. Mais per contra, ta lo xiulet e aquí qui sui de cap, que mi long, io sega japonesa, io raspa de noste, heita la maquera. Un petit planet a començat, aquí Kataki d'apu 6 euros, que vau mercar l'emplaçament du canal, que vau bussar d'apu aquerò, pramo que podré esclatar lo de hens, quan vau ha la finestra, la luz. D'apu que tu tis que hi los bords de la luz de la finestra, du penen aquí,
Oh, n'est pas sprusarat les stocks, mais canera. Allez, aplaser, cava, lo bocche viei, tira mensonges, avisas, ne ho passa esclatare, que un moment qui ai mi plago, precis, que vedet las mensonges qui s'enrollen, lui au cul de laute. Et chic à chic, que vedem arribar lo canau. Et que vam descobrir lo cavillo d'ab Ginebra, que es pot tra da bouche també. Que cauha lo me plat. D'ap raspa. Et après, ha continua aqui o treball précis també, delicat, de cada part do canal, et essayer d'entrar de la flauta. Non pas trop trucat. Mo que podria habitar lo cap, que m'arriba quan, sovint, que causa cause lo meu bon amic do luthier, que a fos da disa, mais qui sovint la poubelle, qui sui quasi aquí. E vedet que deixi drin corre la flauta de las mas. Lo cavillo que pren forma, que tire de quan en quan, a melhorar et t'améliorar et tu stem tira merca da lo gredo io raspa fina abans lo paper de paper de veire de 400 ou de 600 fina. Et t'avais que commence de xiular. Essayer les vendailles. Après couper ce qui l'espace. Ha le penen, que commence de prendre forme. Sega la table d'harmonie. Centra las rosaces, qu'il y a souvent deux rosaces. Dans la tradition, qu'il y avait deux. Et dessina las rosaces. Aqui. Que tu sais, mi remplaceta io de Sina. Bon, lu de si che hai her. Okay. Aqui que se entri de ha sus bors, que se entri de ha cor d'ustamoriza o cop aqui o. Alès, bon, que la UST là,
de 5 brancas. Que difficile, una stella de 5 brancas. Que tellement me incomoda a cheis, mas bom. Aqui, dans la gauche, seguir os trets, avisar no pas desrapar, en l'ura. La zéro que tient le copé, que résiste, que l'euille et du. Le cul, le cordet, et aquí qui d'une des décorations, bon, nesbet pas, mais je caime d'une escone certaines décorations. Que sont motivos populares, que pourrait dire biarnés, mais bon. Que marque la position dos surats. Et à placer à dar tahurada. Los planes dos surats, ne sont pas planes, que me leu los emplacements de surats, mais qui sont qui est la typicité de las flautas de tres surats. Din de polissatge et qui aime quasi au cap de la flauta, qui aime quasi. Mam? Encular la taula. Tranquillot. Ne cal pas pressar, mais ne cal pas perdre temps tampoc. Los serrejuns, qui n'y a sei pas quan, Herre, qui n'y a eu trentenat, et après, que quand il capes au miei, ta que tiene, par mo que colle tabe sur las traversas, pour cap tabe, qu'en cau, pes serrejuns, et deixa secar 24 bonnes horas. Aquesta imatge que m'apassiona tot temps. Tot temps que sou esbiraglat, que trobi beroi. Que havent tirat los serrejuns, la caixa que hi plea, calcular los xibalets, a bona dimensió, e que he trobat qual eren les dimensions a força de mesurar a gauche e a dreta los diferents tamoris que he pogut trobar. Aquí precisar
e che Plaza los Cavaliers, Puntia, l'Urat. Los Uras tabet a las cordes, Puntia los Uras a las cordes du baix, du Courdet. Aqui o que persiu a dus tres dus quatte. Che mi avvisi per mo sovent che gahi lo chevalet per che persus. Bourra, comme d'habitude, tout cas dans las masses. Et il y a los chivalets, los petits cavaliers de cuire, de dus quat, encore que ce qui est le tambourine nous dans la sua vibration spéciale au Bordeaux, le tambourine de cordes. Tira los angles trop vius, pour ça, ne suis pas loin de la cavalla que t'as mouru. Suis pas loin. Aquest pensi que va partir de cap à la Bigorre. Vedet? Ce qui disent la Cruz Basco, qui n'est pas Brigo Basco. Voilà. Aqui o que rica e fina, sabe? Você vê essa que são espessas? Aqui o que rica e fina. Allez, vos entrate. E non è il modello aquest, donc. Aquest que era... Che è spesso aquest. Aquest que sembla o trei, que são modelo de trei. Que j'ai entendu parler de trei, o sau. Voilà, il a quasiment le son modèle. Mais de Sanson, t'avais des biustes. Avec corde de budet. Et aqui qui a fait soudera, destacar la corde. A tau. E vedes? E que da passi per debat aqui. E voilà. Vedes? E senza un autre? Non, senza un autre qui est per consommer. E aqui là, t'avais là. E aqui o copei d'accord e que a los reglades que causa. Los cavaliers aqui o custe esche. Oh, che sono dei cuire. De cuire, oui. Dei Custe cuire. complicate. Oh, che rino commato qua. Che Che rino commato come che vuol dire perché fa un diametro da serra d'accord che i dus. Oh. E las mechas perché compra mechas speciali. Voilà. Toujours Michael Mastierau de la Husto ne va pas sostenere più Mastierau du her. Non, briga. Voilà. Che ecco che ne pas leyenda che in realtà bon, Voilà, aqui che spia, tout a mourir. C'est voilà, aqui ne sont pas encore il teulat magnifique. Cerisè, che tu de trouver tros de hust a tau e della masse, voilà. Et puis c'est lisé au pays. Ah, do país. C'è una default, c'è nut No. che si come scade, che deve stare io proprio io per. Alors, les inquiétés par partie Migor, pour moi, qui vous casse la grosse
Quatro Pérez, que dizem no meu pai. Os bascos que vão dizer que é a Cruz Basco, mas agora 14 perto dos Pirineus. E Herren Bigorre, voilà. Qui est bien motivo qui arrive de l'Inde anciana encore. Ça y passe. Los Vatisca e che sono impiegati per tutti i paesi d'Europa e lì è massi mei dels Pirineus che ne murat mei e che sa despritat che bo. Voilà, et après le monde che ha il hero d'uica sull'iglo l'interse sulla sport impeiro voilà, et après il y a coquet le pimbo qui va servir à truquer avec le dessus, mais quand il y a accordat, qui sont là, il y a deux cordes, la grosse et la fine, et qui s'accordent sur la flabute. La flabute est très sourate. Voilà, aquí qui sono. E vero il motivo che ha citato sulla che mi hanno domandato che la motivo. cosassa del suo. Il y a des motifs différents. Que podes demanar perché l'Uyakesh travaille sur sa musique way, une musique vieille ou une musique d'instruments vieilles. Non, n'est pas une musique vieille et ne sont pas instruments vieilles. Ne disons pas ça, Tobrioulou. Taillou la musique que je fais sous way d'avancer sur le chemin de la libération de la mia nation. Oh, l'Occitanie qui est une nation chez Estat. Et à quel couple instrumental qui fabrique, qui est intimement lié à la langue, au territoire, qui est l'expression, et qui est surtout l'expression de la sua richesse, de son ingénie, qui est un instrument populaire, un instrument de résistance de cap à la musique aseptisée. D'aquella musique qui uniformise les peuples, tous miei a servi. Dans cette musique, ne se parle pas de ton, de miei ton, non, que se parle de modalités. Les flabutes qui hay, que peuvent jouer à masse, un permis d'accord, et me disent, si n'en pas la médiche longue. Aquelles flabutes, aquells instruments qui sont l'expression la plus poderosa de la modernité de ce qui aime. Je catei pramo tabe que soy surtout pramo que soy militant occitan du Biarn que travaille à l'émancipation de mes peuples et que soy au cop fier et heureux. Som che le meglio del marciar e ao camp d'unezza me la ioio del paese ai mar capdavant del gran viatge Occitania de Dumar anem d'on portar l'eslamo de tiro que es va manejar ai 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 que gran que cambaixa volen pas. Ai, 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 que gran combat, els que cambaixa volen pas. Vam semiar el bon avero, planteran l'arbor de mai. En cabeza de l'història, menys serà más de l'any. A un reclam del món i mesclar amb l'omen de la set. Al reclam del món i mesclar amb l'omen de la set. Vengo d'or, vengo de Vito, canteran tutto l'anno
il porto del finesto, direm rotesi della pre. Ciao te, sfiloso, e clareio lindamente me. Ciao te, sfiloso, e clareio lindamente me. Che mattine venda nido, este amore de verdad. En los pobres del latero, y han causado la